No kasol kinaragsak dagiti athletes, coaches, ken dagiti teachers iti DepEd customer ti karagsak ni Mayor Michael Kion agabo iti nagunod nga medalya dagiti atleta iti Lawag City nga presentar iti Intero R Region 1 iti flag raising ceremony di kalman nabigbig dagiti athletes nga nakalati medalya para palang kati recognitions damet iti beneg iti sports malagi nga during ken after datoy laban adalatan ni Melchion ng kinang subaybay kada gitay atleta iti siyudad iti Lawag nga resulta Idola Bernard ado iti nagunod iti medalya kamuna ni Lorin Rian Nicolas Manipur ti Ilocos Norte College of Arts and Trades nakagunod iti gold medal iti rhythmic gymnastic ribbon nakalapay iti bronze medal iti rhythmic gymnastic ball kaya sa balipeng bronze medal iti rhythmic gymnastics clubs balitalo dati medalya nga inyalat ni Lorin Rian Nicolas Manipur ti Ilocos Norte College of Arts and Trades ti coach na ni Mr. Jeff Agliam Idola Bernarda. Ni Jeff! Jeff, good morning Jeff! At talaga kanalaing ka mo ngamin ita. So nga, congratulations! Di ba in-cut people kamet si ka Idol Dance? When, batch 93 iti in-cut. Batch ana? Batch 90. Tito ka nga talaga. Oo. Dakamti ko dakamti ng aking project dati aruangan no ko kada amo iso ko matibaga ket no kasanot ka tibker deta ani isot ka tibker tatumeng ni Idol Dennis. Kada Arcuna. Okay? Well, iti sa balipay nga napadayawan ti ni Jaino Inas Galsote, Manipur ti Ilocos Norte, College of Arts and Trades, nakaalam iti gold medal, iti Arnis, iti labanan, Idol Bernarda. Okay. Coach na ni Miss Maldona Ibos. Sa balipay nga nakaharap medalya ni Christian Dave Butay, Manipur ti Ilocos Norte, College of Arts and Trades, nakaalamat ti silver medal iti mag team Idol Bernarda. Coach na ni Mr. Clarence Press. Sa balipay nga nakalati bronze medal idol ni Natalie Faye Miguel Manipur ti Ilocos Norte College of Arts and Trades iti 150 meter run bronze medal tinagunod ni Natalie Faye Miguel ni coach na ni Mrs. Gladys Avalos. Sa balipay nga medalya nga nagunod met ni Maria Christine Joy Taliente Manipur ti Ilocos Norte College of Arts and Trades bronze medal iti nagunod ni Maria Christine Joy iti 800 meter run ti coach na ni Mrs. Gladys Avalos. Sa balipay nga napadayawan sinot coach na Gladys Avalos. Mrs. Gladys Avalos. Okay. Si coach ni Maria Christine Joy Taliente. Schoolmate ko. Okay. Congratulations sa schoolmate. Okay? Go ahead, Idol Dance. Ay, ubing ka. Ubing nga pa. Ubing kami pa. Ngam kita met. Nasaririt ka, nagaget kami. And then performing. Okay. Yeah. Sa balipay na padayawan, dito yan. Dati anak, dati kaduami. Iti gymnast. Ni John James Tagalikod, Manipur ti Shamrock Elementary School, nakaalamat iti silver medal, iti mag horizontal bars sa gymnastic dito Idol Bernarda. Okay. Agapay na gunod na silver mag vault, bale talo. At nakalapay iti bronze medal, iti mag mushroom. So talo, tinyalat ni John James Tagalikod, duwang silver, ken may nga bronze Idola Bernard, Manipur iti Shamrock Elementary School. Sa balipay, nga tinit-coach na gayam ni Miss Heidi Alonso. Take note, ti coach na ni Miss Heidi Alonso. Heidi. Sa balipay, nga medalist iti palarong pambansa ni Mitch Jewel Cardano, Manipur Tilawag Central Elementary School. Nakaalti doon nga silver. Umuna, iti rhythmic gymnastic ball, silver, rhythmic gymnastic rope. Bale dua, dati nagunudan ni Mitch Jewel Cardano, Manipur Tilawag Central Elementary School. And of course, iti proud coach ni Miss Erlyn Talikat.
Ayun. Yun. Miss Erlyn Paligat, Idol Bernard. Okay, congrats. Okay, sa balipay nga silver medalist ni Jean Remigio, manipot ti Balatong Integrated School. Nakagunod iti silver medal iti 100-meter hurdles dati aglakto Idol Bernard. Correct. Nga dati lakto dawan. Silver medal iti nagunodan ni Jean Remigio, manipot ti Balatong Integrated School. Ti coach na ni Miss Roth Pascual. Okay, sa balipay ng napadayawan ni Pascual. Dominic Naknak. Yan! Yan yung kilala ko! Elementary School. Oh, yan yung naka-bronze si Ni Doms. Dominic Naknak. Mm. Dati di nakagunod di bronze. Correct. Di 200-meter individual medley, Idol Bernard. Di nakagunod na di Dominic Naknak. Ni Juancho Bermudez, manipot ti MMSU, Laboratory Elementary School. Nakagunod met ti bronze medal. Iti 50-meter breaststroke. Dati nagchatwan di ni Edelfonso. Dati breaststroke, dati swimming, Idol Bernard, iti bronze medal ni Juancho Bermudez. Ti coach na ni Mr. Seymour Aridon. Okay, congratulations kini Mr. Seymour Aridon. Okay, sa balipay nga napadayawan ni Rain Dwayne Gavino, manipot ti Holy Spirit Academy of Lawag. Bronze medal iti taekwondo kyorugi category 2. Ti seleksjonali ang Idol Bernard ket nakaala ti bronze medal. Dito tinikan ti pamadayaw manipot iti Lawag City Government, babayan kini Lawag City Mayor Michael Kion, iti laing nga kalman, iti flag raising ceremony. And of course, karama ang napadayawan, iti so amin na paset, iti teachers, manipot mismo iti nga natuan ni Ma'am Joanne Corpus, ti Sidiscus Division Superintendent, iti nakanta iti pamadayaw, gabo ka iti achievements, iti athletes, iti intero nga syudad iti Lawag. Again, iti athletes, congratulations, hasta matin iti so amin nga coaches, Soro, manipot ti DepEd iti syudad iti Lawag. Idol, Dennis Zalipio, Tatak, Aramen.